sé roias chun mis scuile seach an seo, le gach éonrad nó bhaimse. Aibríonn gachród ar tá iontoch, cos hatan an seanna áitlam, bhí anna character aige anna scéalta ach ní raibrí gach éonrad. Mis Andrew de Puer is láthróir mé an seo Raidió na Lifa. Thus mé déan tuairiscí sport lo ceithre bliain ó hin, agus thus mé láthróir chlórbric fásta, agus níl siad hééis fáil réile ó hinne le. Agus binigí Robin S le Show Me Your Love an seo ar Raidió na Lifa céad sé punca Cathrach FM. So ceoldan céad go láthróirí iontacha an seo, so bíigí ag éisteacht. Agus má tá se bhí ar teacht an seo agus ruirtíonn déanana chlór láthróir má tá mis an éana tá sé cóhéasca sin búlgaí seach sráid éimins agus chumid ar an airtó agus chumid fáilte is fiche ribh gach aine. Bhí mé an seo mar intern beidir chábbliain a hain, and then bhain ag creile mar saoirlaí, bhain ag gobar, I suppose, ag seastasteach gon chlóireachtaire agus gon teicnóir fuama. Tá ilint agus taithí ar fáil an seo nach bhéta áil in aon stáisiún tráchtála sa tír nó beidir an áit ar domhan. Bhíos ag staidir in IT BAC agus ar seacht Gaeilge, so thug ní ceannig muidena isteach mar rang chun dul daithí Raidió na Lifa agus hit mé rá agus seachtain dar ceann tháinig mé isteach, sin mé conú le muiris agus thosaigh mé chlór. Is tócha ag an am bhí sé mar mo baile, bhí sé mar baile dom, so bhí pobl on Dasaguin agus bhí sé definitely mar like my little hideaway place ar feadúpla bliain. Fáintí deis a bheith mar de láthróir hain agus rudí a mothú amach agus de stíl hain a crothú agus an málam a bheith mar seo nó an barlam seo, like you'd like bopping away, being like like a Canada chain, like literally on a wild one. She'll be like Muppet is jogging over there and you'd be like Spree, crack agus ceol. Spreever, crack, kill agus níos mó kill. Crack alde, fuinil. Neamhs BLOC, Unric agus Saoirse. Tá sin just bunús gach éon chlór bhíonn sa gomsa caithfar an trí rud sin a bheith an, agus tá níomh mo chomh láthróir mar fasa blasta ag cratha ag ligean an sin agus í géon túlam. Néit an crack alde rád íst.